Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya Dokter Waktu, dokter yang suka ngoperasi berbagai merek arloji. Oke guys, pada saat ini saya dapat pasien nih guys, jam Swiss Army ya guys. Kayaknya ini jam KW guys, nih udah saya buka. Mesin press kaleng, tipe baterainya 626 atau 377 ya guys. Selamat menyimak videonya. Mudah-mudahan videonya bermanfaat bagi kita semua. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Oke guys, ini baterai udah saya pasang dan alhamdulillah ROG-nya masih hidup ya guys. Nah, ini ada lagi nih cincinnya putus guys, dia bapaknya minta tolong dilemin, ya udah kita lem aja guys, nggak mau ganti talinya guys. Dan ini satu lagi jam timer, kayaknya teh baru dari sini tapi memang udah hidup mati gitu guys, kayaknya IC-nya udah kena ini guys. Oke guys, terima kasih ya yang masih setia menyimak video-video dari Dokter Waktu. Mudah-mudahan videonya bermanfaat bagi kita semua. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Nah, ini kita pakai lem Aibon ya guys. Nah, kita olesin, nanti kalau udah kering baru kita tempelin guys. Kalau lem Aibon gitu, kita olesin dulu semuanya, kalau udah keringnya baru ditempelin guys. Kalau masih basah ditempelin nanti dia nggak nempel guys, langsung copot. Makanya kalau udah kering baru ditempelin, baru itu nanti merekat kuat gitu guys. Oke, terima kasih ya yang masih setia menyimak video-video dari Dokter Waktu. Mudah-mudahan videonya bermanfaat bagi kita semua. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
ini udah kita diamin tadi sekitar 5-10 menit guys, dan kurasa udah kering. Saya tempelin, nanti kalau udah tempelin kita pukul-pukul biar tambah kenceng ya guys.